Henañ bugaleaj 'm eus bet klevet kanaouennoù a-bouez a-fet barzhoniezh. Plijet 'neus din klevout ar c'hanaouennoù-se e-giz ma vefent istorioù kontet. Hag ar blijadur 'm eus bet o klevout an dra, gwir eo, matrec'h pa on deuet bras, 'm eus bet c'hoant me ivez matrec'h da glask reiñ ar blijadur-se da dud all dre gontiñ ivez istorioù ha pa vefe kanet pe c'hoariet. Ha me 'm boa c'hoant da gontiñ ma istorioù din-me, gant ma gerioù din-me, ha krouiñ traoù nevez. Met bon, er penn-kentañ gwir em eus lakaet un tamm amzer d'en ober peogwir em boa aon un tammig da vezañ barnet. Setu me ur wech on bet broudet un tammig gant Christian ar Braz a noa saet o kenstrivadeg e Brest gant ar gevredigezh Ket, 'm eus soñj, e-lec'h ma vije goulennet gant an dud skrivañ kanaouennoù nevez e brezhoneg. Setu me 'm boa pedet anezhañ e France 3 peogwir d'ar mare-se e oan e labourat hag o kinnig an abadennoù. Ma pedet anezhañ da zont da gaozeal deus ar genstrivadeg-se hag e fin an abadenn o lâr din mais 'peus ket met dont, fi, deut gant ar ganaouenn ma peus c'hoant da skrivañ. Hag am eus soñjet, ba ok, mont a rin, klask a rin. Hag em eus kanet, em eus skrivet ar ganaouenn gentañ war ur wech e vo, ya. Hag em eus kanet du-se, dirak an dud, hag aet e oa Bernez Tangi, ha gwir eo ne oa deuet da lâr din war-lerc'h e oa n'oa ket brav ma c'hanaouenn. Hag an dra e oa bet e-giz ba hon our digor benn ar fin, hag hon aotre. Dek bloaz zo, exactement, e 2016, n'eus ket peseurt miz, met hini o goulenn, Hey, dit! Faot a rafe deoc'h dont da soniñ, da labourat asambles ganin? Hag me 'mo lâret ba ya diouzhtu, evel-just, peogwir kavet brav he doare d'e gano, d'e skrivañ, de peseurt mod da vezañ war al leurenn, d'en em zisku, da zisku e arz. Hag evel-just, dreñv ar brezhoneg peogwir omp daou en un doare stourm evit hon tamm yezh kozh. Ma mamm a gane, n'eo ket setu 'michañs eus un dra bennak da wel gant pezh a ran, dre zo sur, ha ne gane ket forzh perak kanaouennoù. Ar Barzhaz Breizh a zo leun a varzhoniezh hag a draoù misterius, a draoù spontus, skrijus, brav, karantez a bep seurt, kri. Met tout an traoù-se 'neus digoret din ma ijin. Deus tu ma zad e oa kentoc'h sonerezh deus ar bed, rock deus sonerezh folk deus ar Stadoù-Unanet pe sonerezh ar bed, ya. Hag ivez evel-just yezh ma mamm-gozh, mamm ma mamm deus Pluguen hag a oa etrezomp ur penaos ul liamm, ul liamm kreñv peogwir am eus bet ar santimant da vezañ Resevet ganti ur prof presius spontus gant ar pezh 'neus kelennet din hep dezhi goût 'benn ar fin. Just 'neus roet din un tamm deus he bed dezhi, ar pezh 'oa bet he bed dezhi pa oa bihan gant ar brezhoneg, ar bed leun a vrezhoneg e-lec'h 'oa ket bet troc'het an troc'h-se c'hoazh. Setu al liamm-se 'neus graet, 'neus roet, 'neus profet din etrezomp ha trec'h hag hi pe tud e oad. Bemdez c'houloù. Se war ar bladenn kentañ evit 2006. Hag se 'm eus gwell peseurt mod 'oa aozet an traoù, peseurt mod 'oa lakaet set 'oa lakaet ma gitar ouzhpenn, 'oa lakaet riffoù, traoù mod-se. Hag set gwell a rin diouzhtu pa blije dezhi, pa blije ket. Da bec'h vin kaset gant ma fenn hag eon goloet a blev. Soñj ur munut, soñj un tev, dreist al liv ar bed. War beseurt tu e droy ma fenn, sachañ gant ar gwir. Dic'hast an neñchoù a-vor-hir, ar spered zo en hag. An aliesañ n'ouzon ket e penn kent ar ganaouenn diwar-benn pera vo ar ganaouenn. A-wechoù n'ouzon ket tamm 'bet peger e teu an, pe an ton, pe nebeut gerioù e-giz-se. Ha son lusk ar gerioù, c'hoant 'm eus da genderc'hel gant al lusk-se, setu lak a ran gerioù all da zont pe ur ger a zo da glotiñ gant an a-raok, hep soñjal er ster, puis ne glaskan ket e penn kentañ kontiñ un dra bennak resis, met er c'hontrol, lezel ar gerioù da zont. Hervez o lusk, hervez o zrouz, hervez o c'hlotadur, hag a-wechoù e teu ster ur ganaouenn war-lerc'h. Nolwenn blij dezhi traoù simpl, traoù eeun, traoù hag a lâr pezh lâr diouzhtu. Hag 'benn n'eus peseurt mod ur soñj 'ba he fenn ma ket lec'h all. Ha treiñ a ray ar bed tro-dro. Ah, merde. Oh, my darling. Ha en eus omp labouret war gor peseurt mod tonioù skrivet gant Bertolt Brecht hag saet evit ar pep brasañ deus outo gant Kurzweil, ur muzik dreist, ur muzik skrivet brav eston, meulodioù dispar. Pa war devezh 'vi enrolliñ ur bladenn, me 'moa klevet an tonioù, 'moa ket brav, met ouien ket re penaos aozañ traoù bet kemeret kemend-all ha tenn un dra bennaket. Hag eñ Nolwenn 'neus kemeret peseurt mod ar melodioù, me 'meus kemeret ma gitar ha klasket lakaat war gorr peseurt mod rifoù. Wechoù gant gitar dredan, gant satur, saturation ha tout. Me gred la peseurt mod ar fed evit dezhi d'e gano an dra-se ha n'eo ket dezhi eo dreist peseurt mod c'hall kemer korf. Alle sonnenklar, er verfluchte die Stunde seiner Geburt und sah, dass alles eitel war. Wie groß und weiß war Salomon. Und seht, da war es noch nicht Nacht, da sah die Welt die Folgen schon. Ponet da Bariz, da ganañ, klevet eo kozh alies 'ba radio deus ur bern strollajoù tremen à la maroquinerie, gna gna gna, setu aze e oan. Hag em eus santet, tiens, e-giz an dra, ya, d'ar mare ma oan o kanañ e brezhoneg, em eus bet ar santimant tost fizikel, ez-fizikel, e oan o lakaat penaos oc'h embann e-barzh an aer ar gerioù brezhonek a oa dispaket en aer, met oan o vont da chom aze e-giz ur seurt e-giz ur roudoù. C'hoant 'peus klevet ar saozneg en-dro? What about Dion? Would he have known if Probert was selling drugs to Geraint? Dion would have told us. Dre ma oa labour ar skipailh al labourat gwechall giz ma oa bet savet er bloavezh 2000, hi oa an nemeti benn ar fin o vezañ komedianez evit gwir d'ar c'houlz-sen, o vezañ bet 'ba ar c'hoñservatoir hag setu kaset he deus ur bern traoù d'ar gomedianed all o deus desket kalz o vezañ o labourat ganti. Mais piv oar? E vreur, matraer, Dian. N'a ket. Evit ur bern komedianed e vez perchoù aesoc'h dezho, perchoù a glot gwelloc'h p'eo dezhe muioc'h a blijadur d'ober. Hag nas a zo un dra eo gwir eo e vez merzet penaos eo liesseurt ha cheñch-dicheñch ar mod m'he deus da c'hoari da skouer hervez an darvoud, pe vije 'ba ar film, pe pa vije 'ba war ur film advouezhet, pe pa vije war al leurenn teatr. Hag an dra a zo da'm soñj un arouez. Hi a zo gouest da gaout un dachenn c'hoari a zo ledan war. Goût 'ran e bleniañ ar bus. Perak? Petra 'neus da welet gant Geraint? Posubl eo trafiket Karl Propert war an hent a-hed e linenn vus, doare. Mont a rae Geraint d'al lise gant ar bus-se neuze anvez anezhañ. Lâret a rit eo gantañ na bet Geraint ar struj? Ma, posubl eo, ya. Ma tra roue en doa Propert gwerzhet an dramm dezhañ. Nann. Dre vank al labial e vije gwelloc'h lakaat struj e plas dramm. Matre ar ouie en doa Propert gwerzhet struj. Struj dezhañ, ya. Klot a rafe gwelloc'h. Matre ar ouie en doa Propert. Gwerzhet an dramm dezhañ. Tu zo dit ober diouzhtu war ar frazenn-se mod-all 'mo disoñjet ma ran all a-raok. Poch ebet trafik e Karl Proppert war an hent a-hed e linenn vus doare. Mont a rae Geraint d'al lise gant ar bus-se neuze anveziñ anezhañ. Lâret a rit eo gantañ n'eo bet Geraint ar struj? Na poch ebet, ya. Diwar-benn Dian. Ma trevouien ur proper gwerzhet ar struj dezhañ. Nann. Dian Gelartin. Emaon o da gomz outañ. Emañ labourat. Mat eo. Ok. N'eo ket atav on bet me laouen o vezañ amañ hag a-wechoù em eus douetañs oc'h ober ar pezh a ran. N'on ket atav gwall laouen gant ar mod ma vez digemeret an traoù ha graet an traoù evit ar sevenadur amañ hag evit ar yezh evel-just memes ma vez graet ur bern traoù. Eviton-me e vez yac'h a-wechoù mont maez deus amañ evit ivez tapout nerzh lec'h all evit dont en-dro. Il donne de la peine, mais il paie de la peine, sans dire à qui il donne la peine et à qui il la paie. Hein. Oh, n'ai-je pas senti l'odeur d'un petit cochon de lait grillé, moi? Et il n'y avait pas de la bière non plus, puis du beurre. Oh, und der See und der Berg und die Wolken überm Berg. Teuer ist dem Tavastlandischen Volk von der Weide grüner Freude bis zu Abers Wasserwerk. Ai-je raison? Ouais, maintenant relevez-moi, ne me laissez pas assise dans cette position historique. Sortez du domaine!